Joy Baba Garia Sung Tini Silainai Takwlai 2023 bisiwo sini mwtai Kotor Baba Garia gwnang Biyang Biyang Berainai hayakeba buni bwsarongni boro kamio berainai sung silainai buni sikang kaisaro sathai klaio sini Baba Garia rei khe tabok suksima kami hayakeba kachingma kamio tongo tei kaisa ke Baba Garia gwnang ke kami ketal hayakeba para ketalo tongo taklai boro berainai sawani sekang aro kuro kaisa kokhainai sawani musukpibo o source wngkha sini borom gwnang Jamatia Hoda ni General Secretary samani thangnai 11-12 February 2023 yalgma moyalni tuisa kufur kamio joktri no bhainawi je sini Jamatia Hoda ni meeting hayakeba Hoda budget ngmani ni koko o salaimani bono nangor sanai taklai Baba Garia kami ketalo ne basanai basawi buisho basamani ulo bisi ketal dino naikaba poila boisak aprokene mwtai berai do jaknai hengeba berai ani lama wan jengnai poila marandi moyalni tui kiching kamio berai jaknai oroni bangsai boni ulo waisa baino oro paila hangkene Amarpur ni dhalak kamio berai jaknai oro bangsai dalago paila hangke waisa baino tulukma kamio thangpisnai tulukma kamio oro borongni koloni salthang bohaige kami tongo oroni borok joto mileoi bangsai kaisang snai bohai boni oro guri baimani dulukma kami guri baima ulok hene dogi kogo berai jaknai dogi kok kami o dogi kok ni paila hangke oro belai ni surprise kok dogi kok ni berai baimani ulok ke susikma kami hayake kachikma kami o je Baba Garia sini mwtai Kotor Baba Garia tongmani biakri tongmani thaio taklai sini Baba Garia gwnang no malai rojaknai belai ne khatungmani kok sini mwtai Kotor Baba Garia takhoknai malai rojaknai oro hainai ni sathai klaio thangnai prai 11-12 boshor ni ulo sitabok malai pisnai 18 bolao Baba Garia biakri tongphro tei Baba Garia gwnang songutra kamio tongphro malai laimani buni poroi tabok haine malai rojak pinai ha belai ne khatungmani kok kaisa jagao sung sini mwtai Kotor Baba Garia takhungni no bangsai oke pasajak noknai buni bangai belai ne khatungmani kok ingke oro Baba Garia takhungni no malai robaimani ulo khene mandai kamio berai sak pisnai oro bangsai ingke bangsai mandai kami ni paila hangke pairai guri baila ha pore khene kami ketalo phaipi bad baki barano berai jak pisnai ke jeor nibo total tabo nok khene 855 family mwtai kami soho mane kami pare ketal soho khata bohai chini Jamatia Hoda ni General Secretary ni khokni sakhwlai jakha hambai asuk jora roi khanai tongmani bangai bilai ke hambai tei saina angora sawani musukpibo oroni nogor bare ui phane koma ui phane mawo amo ogbo final chat koploke sung salai phinai haiphane oroni no berai jaksnai sakhwlai jakha jotono tei saina khulungoi ani kokno oro narakha